sempurna ya. Nek, ini mah belum seberapa, Nek. Tadi guru silat Bang Astagfirullahaladzim. Hah? Pocong beneran. Ada pocong beneran. Allah. Pocong, pocong. Kak, gua ketemu pocong beneran nggak di depan. Ih, serem. Nggak, mulai sekarang gua ogah disuruh-suruh jadi pocong nggak. Mendingan gua jadi hansip aja ya. Apa? Lu suruhannya dia? Ada apaan sih ribut-ribut di malam, ha? Ini nih, Mi. Ternyata pocong yang suka nakut-nakutin Rika. Hansip tuh suruhannya si Olga. Dasar gombal lu. Kurang ajar lu ya. Banyak akal lu ya. Mauin anak gue pakai hansip sudah jadi pocong. Gua kepret. Gua raup muka lu. Mulai detik ini nih ya. Mulai saat ini nih ya. Lu jangan deket-deketin anak gue. Pergi kagak lu? Lu juga mau aja lu. Mau aja suruh. Apaan lu? Dasar lu ya. Lu nyuruh-nyuruh itu buat nakut-nakutin gue. Dasar, kurang ajar. Gue gak akan pernah butuh lu lagi. Dasar Olga. Olga! Olga! Ih, ini anak. Hah, ngebangunnya mesti pakai ginian nih. Sedeng ya. Kompor duduk mata lo soek. Ada apa nih? Ada apa nih? Kenapa lu? Kenapa lu? Aduh, nenek, apa-apaan sih, Nek? Tega banget sama cucu sendiri. Masa ngebangunin pakai petasan? Kaliannya pakai geledek. Nah lu, gue bangunin lu dari subuh tadi lu. Kagak bangun-bangun. Udah, gue pasang aja petasan. Gampang bangun kan? Emang kenapa lagi sih lu? Jam 11 belum bangun. Lu kan udah begini lagi nih, udah pacaran lagi kan sama si Rika. Ini semua gara-gara nenek. Nenek kan yang nyuruh Olga buat main pocong-pocongan. Akhirnya si Ansip ketahuan kalau dia pocong bohongan. Huh, si Rika marah-marah sama Olga, Nek. Bapaknya, emaknya, maki-maki Olga. Olga diusir. Malu, Nek, malu. Jadi lu mau berkelana lagi, begitu maksud lu? Olga udah bosen berkelana. Udah jilid 4 masih aja mau berkelana. Capek lagian, Nek. Udah, Olga sekarang mau jadi gila-gilaan aja. Sekarang ya, lu pergi ke pasar deh. Beli deh ikan peda. Ingat. Lihat aja ntar. Kenapa lu? Pi, kalau dipikir-pikir ya, si Olga tuh bener-bener keterlaluan. Lu kenapa mikirin dia? Dia orang nggak bener, jangan pikirin. Sekarang lu berangkat ke rumah si Jalak yang tukang silat tuh. 6 tahun nuntang sama papi nggak pernah bayar. Sekarang lu yang lagi ke sono. Ih, papi aja sono. Kalau papi yang ke sono diajak silat terus kalau nagih. Kalau lu kan perempuan, lu bisa nyengir, lu bisa gaya-gaya, turun-turunin tuh lampu delman lu, kelihatan sama dia. Pasti dibayar kalau lu yang lagi, ya. Dasar nenek-nenek, masa buat ngebangkitin semangat aja harus makan ikan peda. Tambah bodoh dong Olga. Keterlaluan banget gak diturutin. Ntar nenek makin gila, diturutin kemauannya makin PA. Rika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Jalak makin ganteng aja. Lu juga makin cantik aja. Ada apa nih? Anak cantik datang ke sini. Ada apa nih ya? Itu biasa Om, si Papi. Katanya udah utang 6 tahun ya belum bayar-bayar. Bayar sekarang. Oh iya? Baru 6 tahun aja. Yang lain 10 tahun tenang-tenang aja. Kalau babel lu yang datang, ini mesti nggak ada. Tapi karena anak cantik yang datang, pasti dibayar dong. Kutu kupret, Om Guru nggak sadar muka kayak kampret. Hah? Berani-beraninya dia mau ngerebut Rika dari gue. Nggak bisa. Nggak bisa. Iya, Om. Itu kalau ada. Kapan bayarnya? Bulan depan deh. Bener ya? Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama-lama gue bisa jatuh cinta sama cewek ingusan nih. Waduh, gaya-gayaan pakai jatuh cinta sama anak ingusan. Nggak pantas jatuh cinta. Lu pantasnya jatuh dari pohon sambar geledek. Ente nggak sadar mukanya udah ciut begitu, ha? Udah keriput. Dengar baik-baik ya. Walaupun si Rika bukan jadi pacar gue lagi, tapi gue tersinggung. Oh iya? Oh iya, mata lu soet. Sekarang begini ya, kita selesaikan secara jantan. Lu yang mati atau gue yang mati? Lu sadar kagak? Lu siapa, gue siapa? Gue ini pesilat, gak? Lu mau pesilat, penjudi, pemabok, bukan urusan gue. Yang sekarang gue pikirin, lu harus duel sama gue. Ayo, gue tunggu. Ini bocah cari penyakit. Cari penyakit apaan? Ayo. Oh. Ayo, gue nggak takut lawan lu guru silat. Cepetan. Gue nggak sabar. Ayo kita berantem. Tunggu bentar. Gue mau buka sendal. Biar enak gue hantemin lu. Tunggu dulu. Gue juga mau buka sandal. Tunggu sebentar. Kita mau silat tapi mau ngambil air udu nih. Ah udah, lu jangan banyak bacot. Gila lu, sudah menguasai jurus cakar ayam. Bengek-bengek tuh dada lu. Jurus loncatan, jangan pakai itu dong, kena gue. Alah, baru gue kasih jurus pertama aja lo, udah sempoyongan. Gue kasih jurus kedua buat lo. Dengan kekuatan bulan, datanglah. Aduh! Gila lu ya, sudah menguasai jurus kentut semar. Ayo kita lanjutin. Tunggu dulu, 2 menit lagi, baunya biar habis. Alah, kagak bisa nunggu 2 menit, kelamaan. Oh jadi dia mau datang sekarang? Iya gua tunggu deh. Gua tunggu. Iya. Pi, kayaknya kita kagak bisa ngebiarin lama-lama si Rika ngejomblo, Pi. Entuh anak kan ya, mukanya boros. Nah kalau baru tahun depan dia dapetin jodoh, bisa-bisa begitu kawin mukanya udah lebih tua dari Mami. Nah sebagai orang tua nih Pi ya, Mami udah mikirin nih Pi, bagaimana caranya supaya Rika dapetin jodoh cepet-cepet. Telat lo, baru mikir gini hari. Gue udah ngambil keputusan lo tau nggak? Gue udah dapetin jodoh buat si Rika dari relasi gue. Orang kaya, punya pabrik 7. Waduh. Kapal 7. Waduh. Nah. Keren kagak? Kalau keren gue belum tahu. Tapi biasanya kan orang kaya keren. Namanya siapa, Pi? Namanya gampang diingat. Boy. Nah, ini hari dia mau datang nih. Papi. Hah? Papi, kata tuh guru silat, dia baru bisa bayar bulan depan. Bagaimana itu, Pi? Udah, lu jangan pikirin, ntar lu puyeng lo. Udah. Nih, ceritain nih. Rika, lu kudu bahagia nih sekarang nih. Masa depan lu bakalan cerah. Papi lo nih udah nemuin jodoh buat lo. Iya. Keren kagak tuh orang? Mantap. Gimana kagak keren? Namanya aja siapa, Pi? Moy. Boy. Oh, namanya aja Boy. Gimana kagak keren tuh dia? Lu tungguin aja dah, ya. Udah, sekarang lu salin. Jangan pakai gini nih. Nggak modern nih. Pakainya seksi-seksi. Ntar orang yang mau datang soalnya, ya. Angkat potong bang. Jangan ikutin. Stop. Nek, kenapa bengong, Nek? Kesambar. Lu bener-bener gila, lu sempurna ya. Nek, ini mah belum seberapa, Nek. Tadi guru silat Bang Jalal, Olga ajak duel. Patah 3 tuh tangannya. Keren gak Olga, Nek? Sekarang Nenek mau nyuruh Olga apa lagi? Kagak. Ya udah, sekarang Olga mau istirahat. Olga mau tidur, jangan diganggu. Kalau nenek ganggu Olga lagi tidur, terus sampai Olga kebangun, siap-siap rumah nenek kebakaran. Udah, Dit, sini, Dit. Hai, Cing Nani. Ada apa, Cing Nani? Aduh, lu memang panjang umurnya, gue tunggu-tunggu lo. Oh, iya, kenapa, Cing? Si Olga, dia udah bisa ngalahin perguruan silatnya Cang Jalak. Hebat kan? Sekarang gue mau kasih dia hadiah. Nih ya, catat. Saya ingat Baju silat Hong Kong, Hong Kong, baju silat Korea, Korea, baju silat Cina, Cina, satu lagi baju silat India. India. Cing, perasaan India mah berantemnya nggak pakai silat. India mah kalau berantem tuh pakai nyanyian. Hei, ce, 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 hei. Ah, iya. Yaudah, sekarang lu punya apa? Sebentar. Perasaan saya masih punya koleksi baju silat dari Meksiko. Ini nih, Cing, talinya. Loh, Cepetan, cari lagi. Pokoknya sekarang lu cari ya. Kalau sekarang ada, gue bayar lunas. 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 Cash. Cash. Oke ya. Oke, Cing, kalau begitu. Iya, saya cariin ya. Tenang, Cing. Tunggu, Cing, di sini ya. Oke, Iya. saya cari ya. Ya udah. Oke. Gue lagi lu. Mi udah datang Mi, di kantor polisi. Pakai sirene lagi tuh. Udah datang. Wah, jangan-jangan, Pi, dia pengusaha campur pejabat ya? Oh. Orang kaya bener nih, Pi, kayaknya nih, Pi. Bener-bener orang kaya ada dikawal. Iya, Pi. Yahut kayaknya nih, Pi. Ya.